Sathi khan, apni khan sob ke good morning. Aji toh na eneka bhal advice loi kena ahibo de. Etu ba moi laga YouTube channel toh hodai sabi. Notun manu sai ase koile toh eneka kuri dibi de. Joni Mon short funny video. Etu toh na eneka kuri kena sabi de koine etu janai di ase. Moi aji kotha kobole laga toh family te morom kun logote bishi morom hoi? Husband, wife, niju la maiki mota ke bishi morom hoi na, na bacha khan ke bishi morom hoi jai? Etu laga topic loi kena ahibo de. Etu ba moi laga kotha toh bhal ba hunibi koine age te etu kotha toh janai di ase. Etu dunia te ama khan mota nimite maiki bonaise, maiki nimite mota bonaise na. Maiki mota thaka pra toh bacha thakise, bacha thaka pra toh new generation age jabole parise toh na. Toh maiki aro mota na love kuri toh na, morom bachi love thake na. Shadi nokora time te, bacha nohoa time te toh maiki mota bishi eneka love thake, eneka life thake, eneka morom thake na. Bacha nohoa time te, love kora time te, shadi nokora time te, boyfriend girlfriend thaka time te. Aro shadi hoi kena 1 saal, kunuba toh 2 saal lage, kunuba toh bacha olabole 5 saal bi lage, 10 years bi lage, 10 saal bi hoi jai na. Eneka thake na morom toh na. Hoile bi, but ketia bacha olabo, morom toh aste, aste, aste eneka jai. Maiki mota laga morom toh eneka jai jai de. Ena hoa toh last eneka hoi jai. Etu example bujise ne buja nai? Kile koile toh, niju laga bacha toh niju laga khun ase toh na, mota hobi, maiki hobi, niju laga khun ase toh. Niju laga maiki toh niju laga khun nohoi toh. Niju laga mota toh niju laga khun nohoi toh. Etu ba na morom toh eneka thake. Hoi, morom nai koa laga toh nohoi. Hoile bi eneka toh nathake toh. Kile mane, niju laga khun toh, etu bacha ase toh na, etu ba 100 te, 100 by 100 morom thakise, bacha nohoa time te na. Ketia bacha ekta olabo, 100 pra 90% morom toh harai jaise. Kile harai? Bujise? 100 te 100 morom kuri thaka toh, eta toh bacha hoa piche te toh morom toh eneka hoi jaise. Etu kile? Niju laga khun, niju laga bacha ka toh morom toh 90% toh bacha logote jai jaise toh. Bujise na? Etu kile ase koile toh niju laga khun hoa pra morom hoi jai. Moi maiki khan ke bi hudise. Bishi manu khan ke, mota khan ke bi hudise. Ephale Delhi, Mumbai phale, Kolkata, Bangalore, Kerala phale bi niju laga maiki bacha sari kene kam kora khan, UP, Bihar, Uttarakhand, North East khan na, Sikkim, ama Nagaland, Mizoram, Meghalaya na, Assam side pa aha khan bi bishi ase ro. Mota khan, maiki khan bi ase. Hoile bi Naga manu toh moi eta tak toh dikha nai. Assam, Darjeeling, ene Nepali khan, Manipur, etu khan bishi ase na. Etu apni toh maiki sari kene aha toh bacha ke morom ase na maiki ke morom ase? Moi bishi manu khan ke hudise de. Bishi bhag toh moi toh bacha ke morom ase koi. Kun hoile bi muk te etu ulai de, bacha ke bishi morom ase koi. Maiki ke toh, maiki bi morom ase, hoile bi maiki ke toh iman yad nai, bacha ke bishi yad ase koi. Maiki khan ke bi moi eneka hudise toh, bacha ke bishi morom ase na mota ke bishi morom ase koile toh, niju la bacha ke bishi morom ase eneka koi. Kile, etu kile koile toh, niju la khun nohoi toh, niju la maiki toh, niju laga khun nohoi toh mota toh, husband wife toh. Etu ba na, shadi nokora time te, bacha nohola time te toh eneka thake, eneka he. Ketia bacha olabo, Eneka hoi jai. Etu life te ama la mind te etu ahi jai. Etu na bacha tu biya hoile bi na nichu la bacha sendur dikhi toh. Dusa mota khan, dusa bacha khan, dusa friend khan laga bacha tu iman sendur nadikhi toh. Kun hoile bi na. Aru nichu laga maiki mota tu manu khan laga maiki mota he bhal dikhe. Sukur pra eneka dikhe de. Etu moi experience ase. Etu ama la life te bishi galti ase. Dusa maiki sukur te bhal dikha toh. Aru nichu la bacha ke bi morom kuribi. Morom nokuribi koa toh nohoi. Hoile bi na morom toh enekai thakibo lage toh. Bimar hoa time te na apni la bacha ba toh apni ke toh iman toh dhuribo chance napabo toh. Apni la mota maiki lagibo. Etu ba bacha ke morom kura nisna apni la mota ke bi morom kuribo lage de. Apni la maiki ke bi morom kuribo lage. Eki 50-50 bacha, mota, maiki 50-50 morom kuri thakibo de koina etu janai di ase. Thank you.